Imes Paudomiyang tabiri basingbu ahan wagtada binitana taram no sabagaloyana kurumjari. Hojik Paudamasigi maroy pau pijari. Manipur ga Tripura ga samnagadaba passenger train Jana Shatabdi virtual conferencing kuthangda Union Railway Minister Manipur ki Chief Minister amadi Tripura ki Chief Minister Saruk Yaduna lamthakre. Nauna black topping tobaloiraba lambi MLA Mayang Lambar Ramesh Namiyamda khusinakre. BJP bu maithiba pinabagi matangda AICC General Secretary Bhakta Saran Das yauna Kakching Block Congress ki office ta khanakre. Loyana Manipur, Uttar Pradesh, Goa, Punjab amasung Uttarakhand Assembly election ni matam lauthokre. Mapungoyo Paulo Birasi Ngasi nungthil North East Frontier Railway NFR na Manipur amadi Tripura ga samnagadaba passenger train Jana Shatabdi Express Haunabi matungina virtual conferencing kuthangda Union Railway Minister Ashwini Vaishnav yauna Manipur ki Chief Minister N Biren Singh amadi Tripura ki Chief Minister Biplab Kumar Deb na Jiribam Railway Station dagi lamthakre. Ngasi lamthakiba passenger train Jana Shatabdi Express asi Jiribam Manipur dagi Assam State Phauduna Tripura ki Konung Agartala Phauduna kilometer sohum sangba lambi asi pung 3 changna station mafam mangada khamduna chengani hapta amada ahumrak haibadi ningthokaba yumsa kaisa amadi irai numi khaktada train asi chengani hairi ngasigi Jiribam railway station asidagi passenger train Jana Shatabdi Express hodokpagi tharamda Jiribam ki Deputy Commissioner W Malengamba Senglei IAS Superintendent of Police Jiribam KSS Ravi Kumar Singh IPS amadi railway official Singh Su saruk yaki. Uttar Pradesh, Goa, Manipur, Punjab amasung Uttarakhand ki Assembly election ki matam ngasi lauthokre. UP ki oina February 10 dagi horaga tangkak 8 thokna vote thadanagadawri. March 10 da vote masing thigadawri. UP ki oina tangkak 8 thokna thadanagadaba numising adudi February 10, February 10 February 10, February 12, February 18, March 3 amasung March 8 ni. Punjab, Goa amasung Uttarakhand gina February 10 da aduga Manipur gina February 18 amasung March 3 da vote hadanagani. Vote hadanagadari by Assembly constituency ki singi apunba masingna chatruk maudrani. UP ki seat samri subna ahum, Punjab ki seat cham 38, Uttarakhand ki humdra, Manipur ki seat humpu aduga Goa gina nipuni. Chief Election Commissioner Sushil Chandra na haikibada COVID-19 ki third wave ki matangda miyamna kinaba lairabasu democratic governance salaibana hena maru oibani haiduna election yethoktabani. Ngasi ayuk phawada India da anoba COVID case lakh amaga lising nifumathoi lakhi. Election Commission na makhatana haikibada vote thadabagi matam leptringaida Union Health amasung Home Secretary Singh expressing amadi concerned state singi health officials sing khanani ki political party punamaka su khanaki haiki. COVID safety rules ki soramo oina January 15 phawba physical rally road show amasung meeting toba yakiroi numidangi pung 9 dagi ayuki pung 9 phawba rally natraga political campaign toba yaroi dori state punamakta vote hadanabagi matam pung ama sangdokre booth amada miyoi lising ama chani yankhai damak vote hadana hangadabani hairi yum da sangduna vote khombada campaign team aduda miyoi 5 dagi henba yaroi voter amasung polling staff punamak double vaccinated oigadabani Service voter crore 19.3 marina election sida vote hadanagani hairi. Phase ani thokna pangthokadaba 32 suba Manipur Vidhan Sabha gi mikhal matam lauthokibagaloyana khudaktagi model code of conduct chatnaba hore haina Chief Election Officer CEO Manipur Rajesh Agrawal na phongdokre. Ngasi numidang waram lamphel laiba CEO Manipur office ta pangthokpa pangmising unabada mahakna hai Election Commission of India na Manipur election notice thokibagaloyana Manipur ki oina phase ani thokna mikhal pangthoklagani. Ahanba phase ki mikhal lakliba February 18 ta pangthoklagani amadi ani shuba phase ki oina March 3 da pangthokpagaloyana March 10 da apunbagi vote masing thigani.
February 19 pangthokadaba ahanba phase punna constituency 39 da Mikhal pangthokani amadi anishuba phase constituency 12 da pangthokani. Mikhal asi ingna pangthoknabagidamag sem saba loire tongan-tonganba mari leinaba committee sing sembagaloyena committee sing asina Mikhalga mari leinaba thabak tharam sing yengsinba horagani. Mahakna hai COVID license maram oiraga ECI na guidelines sing sembagaloyena political party amadi Mikhalga mari leinaba thabak tharam sing pangthokpada hairiba guidelines sing asi ngakna sakadabani. Loyena January 15 dagi physical meeting, road show, procession, cycle, bike, vehicle rally na singba Sathabada athingba thamle phongdoki. With the announcement of these scheduled by the Election Commission of India, the Model Code of Conduct comes into effect immediately and will be applicable across the state. And this Model Code of Conduct will remain applicable till the completion of poll process, that is on 12th March 2022. The first phase of election, the 5 districts with 38 assembly constituencies will go for the first phase of election. That includes the district of Imphal East, Imphal West, Vishnupur, Churachandpur and Kanpur. 38 assembly constituencies in all together. There are 13 in Imphal West, 10 in Imphal East, 6 in Vishnupur, 6 in Churachandpur and 3 in Kanpur. The second phase, a total of 22 assembly constituencies across 6 electoral districts, 3 in Ukhrul, 3 in Senapati, 3 in Tamilnadu, 2 in Chandel, 10 in Thobar and 1 in Jiribam will go to polls as a part of second phase on 3rd of March 2020. Manipur da hokiba pung kunmari da miyoi humdra taruk COVID positive oikre miyoi amana laikidre. Pungpham asta miyoi lising ani chamri kuntra COVID test tauki. Maduda miyoi humdra taruk positive oikibana ngasigi COVID positive oibagi changcha da 3.1 ama yauki. State asigi oina COVID pandemic hobudagi ngasi phawada punba miyoi lakh ama lising kuntaruk subna marfu nipan COVID positive oikre miyoi lising ani tarana laikidre. Hauze state asigi active case masing samri taramari yaure. Ngasi miyoi teret COVID naba phaduna discharge tokibadagi apunba COVID recover tokibagi masing lakh ama lising kulumdoi satru humphumari shukre. Manipur ke COVID naba phabagi changcha da maudra nipan dasmik sinoni pan da hanthakre. Malengi oina COVID positive oikiba mising crore kuntra lakh kuntra pan lising humphuni pan satru humdrama tho yaure. Positive oikiba sing manung da miyoi lakh yankai mari lising maudrama panchani humputare laikidre aduga miyoi crore kumanga lakh marpu mari list satruk maudrani pana narambadagi farakre. COVID license saitheng phangduna maleng manungda COVID positive case masing khwaidagi yamna thengnaba lebak USA na oiri. Lebak asda miyoi crore taruk lakh mari lising humpu mari samri kuntaruk COVID positive ba thengnakre. India na case crore ahum lakh yankai humdoi lising humpuni pan sa humdrani thoi thengnaduna ani shuba COVID positive case yamna thengnaba lebak oiri. Aduga Brazil na case crore ani lakh kunmari lising yankai sani kunithoi thengaduna ahum subada lairi. Kaksing ACG MLA Mayang Lambam Ramesona ACSG manungda left na paikhalakpa chakhat thorangi sharuama oina Kaksing Wairi Ward number 1 gi manung chana leiba Wairi Junior High School parengi nauna black topping toba loiraba lambi ngasi ayuk MLA Mayang Lambam Ramesona miyamda khusinakre. Junior High School Pareng Development Committee na sinduna pangthokiba ngasigi black topping toba loiraba lambi miyamda sinabaduda MLA Mayang Lambam Ramesora amadi parengi ahal loiraba singna thoram mapu sing oina saruk yaki. Thoram aduda MLA Mayang Lambam Ramesona phongdokhibada Manipur da amadi center da lengak pairiba amadi makhatana pairakadoriba BJP party asida lamdam asigi mihut ama thagat lamba matamda kendra asigi chakhot thorangi thabak sing mapung phana paikhatpa ngamgadoribani. Lau singubana mapung oiba lamdam asida lau singugi lamda sothariba sing asi mathangi sahi 5 gi tamda makhal makha kaya gi project program sing putharakduna mapung phana semgatkani haiba wafam kaya miyamda thajaba pikhi. Manipur amade Kaksing Asida BJP bu maithiba pibada natana karamna muthatkani haibagi matangda ngasi nongmagi oiba khananenabagi mifa ama Kaksing Block Congress Committee office ta pangthokre.
ngasigi mifam aduda Manipur gi in-charge oiriba AICC gi General Secretary Bhakta Charan Das, MPCC gi General Secretary Tilotama, DCC Kaksing gi President E Manglemjau, BCC Kaksing gi President KSS Ibohal, Kaksing AC gi intending candidate oiriba Naureng Covid, Yangkhom Nilachandra amadi KSS Kennedy amadi BCC Kaksing gi thaupuba kayana saruk yaki. Mifam asiga mari lena Bhakta Charan Das na phongdokibada Lisingani kunmari election dadi Narendra Modi na lusingliba lengak asi soidana maithiragani. Handak pangthokadariba Manipur Legislative Assembly mikhaldasu Congress na Assembly Constituency nipu mangagi maya pangduna Congress ki lengak soidana semgani. Center amasung state se lairiba BJP ki lengak puk maral shiraduna hai makhoi di power tabu pamba party ni makhoi na miyam da piba kudol di essential commodities da mamal wangkhanduna miyam da awaba piba Lomi amasung suri nomliba singda loan pibagi namada corporate singda loan pithokpa naha singbu thabak phangdaba wanghanba GDP nemhanba kaya sini makhoina demonetization gi matamda miyamda pikiba awaba amadi lomi da pikiba awaba kaya ngasi su miyamna kawba leitri makhoi di Congress na palingai matamda toramba development kaya si corporate singda yonthokpa danatana communalism thonba Gundaism yokhatpa undemocratic oiba thabak thoram kaya chathaba lengakni haibasi miyamna munna khanthabiduna Manipurdagi BJP muthatuna Congress ki lengak sungsoi choiduna lahalasi haina phongdokki. They could not help the farmers. Farmers produce a rice or any product. They don't have MSP price, no proper price. Farmers are working hard to grow, but they are not getting appropriate price. Modi promised that they would double the price. Swaminathan Commission would be implemented and right MSP will be given to the farmers. They have not done that. They said that they will waive the loans of the farmers. They have not waived the loan. But Modi government waived the loan of 3,50,000 crore loan of his friends, capitalist friends. Hairok Block Congress Committee Office da Block asigi President oiriba Thoksom Ranjan Singhan hai lakadari balesingani kunithoi ki general election gi mangoina ECI na phongba voter list da 33 Hairok Kendra gi oina phongliba voter list asi salak sare haiduna Manipur miya amadi ECI da complaint kaya ama su tawkre High Court su case tawduna asoiba aranba samdok naba haijarubada matik chaba pakhuma mata hujik phawbagi oina pibidri Asiguma talaga sida 5 January 2022 da final revision phongba matamda 33/8 hairiba polling asigi house number 65 da leiba Rafi Kauba imung amada Muhammad Ibrahim serial number 655 amadi Shah Jahan serial number 656 Kauba nan Manipuri ani hapsalame haiduna yauramiba voter ani adugi electoral roll gi photo su utki mahakna makhatana hai Hairok Assembly Constituency da phongliba electoral roll asi lale haibai kudam changdam phangle haiduna court na hokiba December kuma palisingani kunmathoi da hearing amuk tawro haiduna rai piba laikre adubo court ki rai bu thausadana nan Manipuri voter list ta hapsilibasi masida hapsinbada yariba BLO amadi marilena ba staff singbu matik chaba punishment PBU haiki natragadi nomadi soidna Manipur praja sing lekha tana mangkragani haiki Aroibada JCLPS Civil Society amadi Manipur gi praja amadi Manipur government na miyeng sangbiyu haiki Lakliba general election sida Thobal Assembly Constituency da BJP gi mirep oinaba thaurangliba L Bashanta alias Bimgi nomagi oiba political conference ama ngarang numidang 31/17 booth committee na BJP Thobal mandal ga punna khusamnaduna Thobal pakhang khonglerakta pangthokre Mipamaduda mirep oiriba L Bashanta mandal president KS Arun Kumar TMC ward number 9 gi ex councillor W Ibo Chobama dileka gi ahal ahumna athoba mitong sing oina saruk yaki Sahi tara supna kendra sigi asengba mute ama puthokpa ngamdana lakliba general election sidagi kendra sida pokjaba asengba mute ama puthoktuna chapkhat thaurangi lamda chatnaba hotnaminarasi haina wangangloi kayana El Basanta bu sawaladuna phongdoknaki Lakliba general election sida Wangkem Assembly Constituency gi oina BJP gi mirep oina ba thaurangliba hanagi UCM gi president Yumnam Nabasandrabu Mai Pahanaba constituency asigi manung chana polling number 32/9 kiam haibong leraki oiba political conference ama ngarang leka asta pangthokre mipamaduda mirep oinaba thaurangliba Wai Nabasandra
Wainabasandra Election Committee ki Resident Mutung Kesho, Advisor KS Amutombi amadi A Keso Kumana athoy mitung singoina saruk yaki miyamda wangang laduna Wainabasandra na hai constituency asa leiriba awada passing hiram kayada sothana leiriba singasi Mikhalasta mai paklabadi miyamga punna saminaduna menkhatnaba soidana honagani Mikhal mamangda oidaba ngamloidaba wafam khak ngangjaroi haidokiba punamak thabak oina utkani kendra si yaifanaba thabak soidana tawgani miyamna su sagatpiyu haiki MSU District Committee Ziri Bangi Office ta pangthokiba paumi singunaba amada Joint Committee on Inner Line Permit System JCLPS Jiribam Branch ki convener Y Sanjip na phongdokibada Jiribam gi loop kayana punduna semkiba Joint Committee on Inner Line Permit System JCLPS Jiribam Branch amadi Jiribam gi mihut oiriba local MLA Muhammad Ashab Uddin nasu Manipurda ILPS natnaba yaroi haiduna Supreme Court ta Amara Bangali haiba political parties na tawriba thawang asibu condemn tawi haifam thoi hairaduna convener Sanjip na makata na phongdokibada local MLA Muhammad Asabuddin na matam kharagi mamangda media da phongdokibada ILP Manipur da chatnaba si yamna kanai amadi masina Manipur romda naronda changnaba honarakpada thingba ngamgani haina phongdokibasu laikre maramaduna Amara Bengali hariba political party asina Supreme Court ta PIL ama thangalakli basigi mayokta local MLA na su miyang interest ta PIL gi matangda wafang kaya phongdokpham thokpani haiki Jiribam District Riba Tongan Tongamba Bengali Singi Organization Singi Nasu Amara Bengali na PIL Amathariba Asigi Matangda Wapam Su Pongdok Piu Haina Paumi Singu Nabaduda Sanjip na Haiki Paugimi Pamaduda Joint Committee on Inner Line Permit System JCLPS Jiribam Branch ki member sing Women Wing Amadi Student Wing ki member sing Su Saruk Yaki Amara Bengali na Manipurda LP Sana Riba Asigi Mayokda PIL Thariba se Kudakta withdraw tawgadabni aduga Jiribam gi local MLA MD Asabuddin gi makai degi PIL asigi mayokda miyamgi interest ta wafam hongdufam thokpani loinana Jiribam da leiriba tongan ba akhoi Bengali isin inaw singi akhoi leiriba organization sinasu hariba amra Bengali na thariba PIL asigi mayokda wafam hongdufam thoi amadi phongdok pigadabni haina Joint Committee on Inner Line Permit System JCLPS Jiribam Branch ki maike degi nurukchari CB Action Program isaro amo oina 113 Battalion BSF Tactical Headquarters Loktak na sinduna Sri Hidam Subol Singh Commandant gi miyang makhada hokiba sai gi December gi tang 13 kulumdoi amadi chaliba tha January gi tang 5 amadi 3 ta CI Post Hairok Wangjing Tekcham amadi Capital Complex ta tongan ba pangthokiba thoram singda electrical item sports material gym chanabagi masak sing water storage tank GI sheet na sing ba yauna yenthoki Hidam Subol Singh Commandant na local leaders sing da BSF na khunja sing namakta CB Action Program gi makhada lep laitena tangai phadana changdaba yadraba potlam sing mateng pangkhigani haina Sri Sharwan Das Deputy Commandant na thadorakpa charol amada hairi Ngarang January tang 3 ki nungthil pung amarom tarakpa duaida N Herojit Maitai IPS SP Bisnupur Gilising Makhada Roni Mayang Bam MPS Additional SP Operation Bisnupur na yang silaga Y Sakti Shen Singh Oshi Commando BPR na Command Tauba Team Singh na mahusagum asa ok checking amasung frisking chathabada Bisnupur Khopum Road Paring Dalaiba Forest Gate Mamangda 6-wheeler Tata Truck Registration Number AS01FC 0271 amasing nabadagi khamduna thi humbagi thabak chathabada Kani kilogram nifumapan gram 3 longi oigadaba mayong humphum doi thengnaduna phagatki Tata truck adugi driver Langpolapong Kiran Singh chahi kumapan na pokpa lekhidraba L Shashi Singh Torbung Bangla Maning Lekai dagi Pharamyo amadi Polam Singh makhataba thabak lakhonabagi dama Bisnupur Police Station da sinakre hairi Manipur se dry state oiba maramna Niyong kaina purakpa yamlaba IMFL beer amadi illicit country liquor sing Jiribam District Police na phagat kiba using adu excise substation Jiribam da sinaraba matung asi nungthil gula tholda leiba excise substation da Jiribam District SP yauna amadi excise department commissioner ge ayaba loro matung under section 69 of Manipur Liquor Prohibition Act 1991 gi makhada using adu paumi singi mamangda mai thadna manghankre Mai thadana mangan kiba using adu punna lupa lakh 13,000 ga chamhum putare kini hairi ngasi mai thabaduda kadagi member sing su saruk yaki
yu mai thabaga mari lena Jiribang Station Excise ki OC Incharge RK Rakesh Singhana haikibada mamang sahi November ki tang 30 da Jiri police na New Year amadi bye bye ga mari lena asa ok check tobada phagat pangam khraba yu mayamadu Jiribang ki excise da sinara matung da ngasi January ki tang 9 nungthil pung 3 makhai tabada Jiribang gi Gula tholda laiba excise station compound asida excise department commissioner gi ayab loro matung amadi SP Jiribang yauna miyam mangda mai thadokre haina phongdokki ngarang numidang pung 3 makhai mukta matamda more ward number 5 Muslim Nagar Lekai da Brija car registration number AS11N6301 ama thoduna lakpa mioy ani mafam aduda laiba mioy amana nomoina kapadagi car adubu thoduna lakpa mioy ama sire amadi atopa amana so on kre thodo aduda laikhidra mioy adudi Ras Gasmir Chai Kunithoi apokpa Kenu Prasad Gasmir more ward number 8 amadi shoklaba mioy aduna Muhammad Mubarak Chai Kunmari apokpa Muhammad Tomba Sekmaijing dagini hairi Soklaba Mubarak ngarang more hospital da pukhatuna layeng law matungda makhatana layeng chathanaba Imphal Rims hospital da pukre hairi thodo asigi matangda police tagi phangba pawgi matungina nomoina kamna liba thodo aduda January bami adudi more Muslim Nagar Lekai asdagi Muhammad Jailak alias Rohit Chai Kuntra nithoram suraba mioy asna car thoraga lakpa mioy ani sibu gari khamalaba matungda nomai kapani hairi thodo aduda Ras Gasmir kudakta mafam aduda laikhidre amadi mahakalak minaba mamanaba nupa aduna aswapan nangki masida nomai kabliba Muhammad Jalak alias Rohit na car manungda siraga lairiba Ras Gasmir asibu puraga car adu thoraga mafam adudagi khonglai thuna thoraga more 1 number 2 Mission Bank de laiba KCC Church mamangda car adubu langthok lambani hairi thodo asi matangda si baksang yauna mioy ama car manungda siraga leire haiba paw ama police na phangbadagi more police ki mako thongbo sing amadi commando team galoyana more gi Mission Bank da chatuna sibak chang galoyana car adu lokhat khre amadi Jennings da postmortem gi dama pukre loyana ngarang numida athengmada more Muslim Nagar Lekai da khamnan thamba tongan tongan ba gari sing eco van A-Star car auto rickshaw amadi Maruti van gi mingsel sing masak khangdaba mioy kharana thugairamle nakal amarom da thodo da January ba Muhammad Jailak alias Rohit ki mayung ngasi ayu lekai asi khoisaw naro miyam sangduna thugai khre loidana thodo asi matangda Manipuri Muslim Council more gi President Muhammad Rajaudin na pawmising na phongdokhibada ngarang numidang thokiba laibak thiba thodok asida laikhidraba Ras Gasmir amadi soklaba Muhammad Mubarak anigi dama councilor sigi maikaidagi nungaitaba phongdorakli amadi akan momongda yaningdaba phongdorakli thodo asi matangda councilor sigi miyoi singna kudakta thodo asa janariba sing yumda chatpada thiba phangdana lot khre amadi police da matam chana report pikhi masida police na mihada si atho matamda phadana jarak pigadabani amadi mihat pasiga marilena ba khudingma councilors na cooperation amata piroi masida councilors sigi maikai dagisu mihat pasibu phanaba honabada police ke mateng pangani haiki mihat ba ipase atu matamda agat piyo aduga ahpadan di pibiyu hai bai koi Manipur Muslim Council da wakatni aduga ngasi maksu ayukta hajan bangam draba pasaw maraba praja mayam sangna hai ba Jaulak Alias Rohit ki yum ase mayam sunja singna thugai badagi Manipur Muslim Council da thimani adugo mayam gi mo kanna horakona maram arga ngamhauga dina agi yum para amanga ta thoi masida Manipur Muslim Council na thoi ba thogo asida moigi thokaliba nuba asida karimata cooperation piroi Punjab ta thokiba Prime Minister Narendra Modi khongchapu athingma pikhiba dubu Prime Minister bu ambush tawbagi asengba case amani haina Puducherry gi hanagi Lieutenant Governor Kiran Bedi na Punjab Police bu hunduna ngangkhre former IPS officer Bedi na haikibada security ga soiba lekhi habisi Director General of Police State Home Minister mason State Home Secretary na President Okidaba aduni masibu hanana thorang toraba charo ama natabra masi Prime Minister gi ambush ke asengba case amani Ningsing bayai Punjab ki Ferozpur da thokiba road blockade ta Prime Minister Narendra Modi gi convoy minute 15 kun phawba salandana thamkibani lambi da lakiba PM na magi Ferozpur da pangthokadaba thoram tokhi Punjab government amadu thawaina tawkibani haina BJP na maral sikhi sanabagi pauda
गोवादा हौजे चथरिबा हीरो इंडियन सुपर लीग की ngarang sanakiba 42 suba match da SC East Bengal ga Mumbai City FC ga goal amata chanaba ngamdana draw oikre चथरिबा लीग asi 53 suba match ngasi numidang pung 8 makhai tabada FC Goa ga Chennai FC ga sanaragani ngasi numidang pung 3 makhai da sanagadaba 52 suba match di postpone tokre hayang January 8 da Kerala Blasters FC ga Hyderabad FC ga Tilak Maidan Stadium da sanaragani हौजरबदा मरपा मुका ना पिजरी मणिपुर गा त्रिपुरा गा समनागदबा पैसेंजर ट्रेन जनशताब्दी वर्चुअल कॉन्फ्रेंसिंग कुथांगदा यूनियन रेलवे मिनिस्टर मणिपुर की चीफ मिनिस्टर अमदी त्रिपुरा की चीफ मिनिस्टर सरुक यादुना लमथाखरे नौना ब्लैक टॉपिंग टोबल लोरब लंबी एमएलए मेयर नंबर रामेश्वर नमियामदा खुसिनाखरे बीजेपी बु माइथिबा पिनबगी मतंगदा एआईसीसी जनरल सेक्रेटरी भक्त चरण दास याउना कक्सिंग ब्लॉक कांग्रेस के ऑफिस तक खनखरे लोयना मणिपुर उत्तर प्रदेश गोवा पंजाब अमसुंग उत्तराखंड असेंबली इलेक्शन की मतम लौथोखरे ngasigiди paudam pijaba matang asalo sinjare miyeng tabiri basingbu khurumjari